Olá, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, com coladeira, meus senhores, espera uma toda vez, tudo bem, na paz de Deus. Já me vem para mim fazer aquele publicidade ali. Meninas, ka nhos skese, ka nhos skese di ki jeito, primeiro vez, pa kel grande apresentação na Odivelas, dia 21, já já, dia 10, di 10 dia, N ta sta na Odivelas pa kel aniversáriu di Tranka Fulha. N ta konta ku nhos prizénsa, nhos tudu ki sta na Purtugal, nha fãs, nhas amigus, nhos tudu ki sta la, N ta konta ku nhos pa primeru bês. Purtugal N ta bai sénpri, ma Purtugal nunka N ka tivi da nun, N ka faze ami N ta faze aprizentason, mi N ta N ta kanta, mi N ta faze N ta faze nhas kuza. Pa primeru bês li Purtugal, mosinhu. Dja N txomadu várias bês, nu ka konsigi konbina. Pa primeru bês Na Purtugal na Odivelas, ka nhos skese pa kel grandi aniversáriu di nha manu Tranka Folha, nu ten Tino Militino, nu ten Luxa, nu ten MC Banana, nu ten várius kantoris, ma nu ten Nelson di kel jetu li ku nhos. Tudu ken ki é nha fan ki sta na Purtugal, nu ta spera ma nhos ta partilha kel vídiu li pa nu bai pa na fase kel skau sabi maravilhozu. Ma inda é ka so kel-la nau, mosinhu. Inda ten más surpresa, inda fladu ma ten karni di grasa ku bibida di grasa kel otu dia. N ta fla nos tudu, tudu ken ki sta na Purtugal, ki sta na Lisboa, ki nha fan, pa komenta li nsin, mosinhu. Patroa un guladeira. N sa ma nhos sta li, mosinhu. Mosinhu, N ba Fransa resebedu brasu abertu. Nton N ta bai brasu abertu. N ba Kau Verdi, Ave Maria, patroa un guladeira. Mosinhu, N ba Olanda, kes sabi. Luxemburgu ki é di meu, kes ten mutu fasilidadi. N pasa sabi. Ma Lisboa, nhos sta priparadu pa Nelson di ki jetu ku nhos? Mosinhu, N ka sa ta kanta no. N sa ta ba fase aprizentason. Mi ki ta txoma ti na palku, mi ki ta anima mi mos tudu, tudu mundu. Pa tudu ka un kuladera, pa tudu algen sabe ma dia 21 na Odivelas N ta konta ku nhos tudu, mosinhu. Pa nu bai, pa nu apoia, pa mosinhu fladu ma ten surpreza kel dia pa N obi makaku beju ta fla ma el ta bai e ku si 7 liton si tras. N ta fla tudu ken ki nha manu, ken ki nhas amigus, ki familiaris ki sta na Purtugal, kes muntis amigus ki sta na Purtugal, ki senpri N ta ba Purtugal, nu ka ta fila odja, nhos ten oportunidadi mosi. Nu ten oportunidadi i N ta konta ku nhos tudu pa nu bai pa nu arrebenta. Ken ki sta na Purtugal ki é nha manu, nhos partilha kel live li pa txiga na más algen. Sala ta leba 600 pesoa, ma nu ta pui ke más 50 ki é so nha familia ki ta bai. Patrua un kula dia. Ka nhos skese, aniversáriu di primeru MC kauverdianu. Ke tranka fulha, ke rapasinhu umildi, ke rapasinhu ke toma kabesa, ke rapasinhu ki ka ta skese di si povu. N ta spera, N ta konta ku nhos moku, tudu ki rapas ki sta na Purtugal, mudjeris, familiaris, tudu. Mosinhu, é já dia 21 li. É já dia 21 li, N ta konta ku nhos moku. Tudu nha fan na Purtugal. Na Nelson ki jetu sta la ku nhos, na kel grandi aniversáriu di Tranka Fulha, mosinhu. Ka nhos skese, no nu bai no fase kusa sabi. Kenha ki kre ri, panha bu beia bai dintu ku el. Mosinhu, N tene 5 minotu pa N pu tudu algen ri. Ma mosinhu, dipos di festa, sta kel un loron kuzinhadu pa Nelson di kel jetu diretamenti pa Luxemburgu, pa N pu makaku beia i kumesa ta pari tanbe. Pa pari! Nton é sô bebe ki nhos ta bebe tanbê? Loron ki N ta fase pa nhos kume, pa nhos pari. Pa nhos pari tanbê. Verdadi pa fla. Má, mosinhu, ka nhos skese nau. Purtugal ta pega lumi, mosinhu. Fladu temporal dja kumesa fase. Kusa kumesa konplika. Má N ta fla nhos tudu, mosinhu, nos nu bai, nos nu bai da parabens pa nos manu Tranka Fulha. Nhos tudu mundu sabe mi é úniku kes artista kabuverdianus ki ben ku monti surpreza pa nos moku. Mosinhu, ka nhos ke já já tanbe N ta sta na Merka tanbe. Oportunidadi ka ta falta, mosinhu, grasas a Dios. Fala kel di kontinu mi nu na fla ma bu vitória é bo ki ta selebra-l. Bu vitória é bo ki ta kumemora. Ô sedu ô tardi ta ben, mosinhu. Mas, N ta fla nos tudu, ken ki sta na Purtugal, ki sta na Lisboa, N ta konta ku nhos tudu, mosinhu. Nha primeru bês na Lisboa, mosinhu. N ba Fransa más di 4 bês, resebedu brasu abertu. N ba Holanda, Ave Maria, na Luxemburgu, Ave Maria, na Kau Verdi, N ka meste fla pa nha téra. Má pa primeru bês na Purtugal, dia 21 di oxi, 10 dia, N ta sta la ku nhos pa kel grandi show di MC Tranka Fulha ke si aniversário ten karni pa tudu kobon ku ladeira. Verdadi pa fla, ami ke den ka sabi si N ta bai riba buru o riba kabalu o algen ki ta bunbun. Ami, ami ke den ta subi palku. Mudjer kenha ki sta na Purtugal ki ten forsa. Pa leba-m riba kosta pa N txoma nos artista Tudu ken ki sta na Purtugal No nu bai pa nu ba fase kel kau bunitu Mosi no na mostra ma nos é ka so linguada ku fofo ki nu sabe no É ka so konta mintira tanbe ki nu sabe no Ma no nu sabe tanbe mostra no povu ma nos é umildi tanbe No nu bai mosi Ka ten problema, ka ten, bu pode Bu pode Mosi N ta fla pa primeru bes na Purtugal já já ta sta bilheti di venda e un kualker kusa ken ki nha amigus ki kre bilheti ki kre keli kontata ku mi N ta fla undi ki bilheti sta un ku ta odja nhas amigus ki N tene la e Palito rapasi di di Lúcia e Nuno e Ani rapasi tudu N ta kre pa nhos sta la ku mi nos tudu pa no fase kel kau bunitu pamodi pa primeru bes mosinhu dja N fla dja N txomadu kantu bes pa Purtugal ma so ki nunka ka dja pa N bai na kes na kes époka ki ki N kumedu ku el ma dja N sta kofirmadu pa primeru bes di kel jetu na Odivela i alen di kel la pamodi sta un nobidadi ki N ata obi ki ka sta kontenti tanbe ma rapaz di Purtugal sta ta kume algen ma ka ta pari. Nha ta fase un sopa di loron. Si nhos kume nhos ka pari, nhos panha pasaji nhos bai nhos tera. Verdadi pa fla. Mosinhu, nsa so na brinkadera mas ka nhos skese. Ma ja, mosinhu, tudu kin ki sta na Purtugal, tudu nhas amigu nhos partilha kel video li pa primeru bes di kel jetu la Purtugal na aniversariu di primeru MC di Cabo Verde, mosinhu. Primeru MC tranka fulha é ben pa tudu ku bon ku ladera. Nos tudu ki sta dentu ki sta dentu Lisboa, N ta konta ku nhos partipason mosinhu. Mosinhu, é bunitu ta xinti amigus sta na Fransa Nelson ten 3 amigus mandan Nelson kunpra pasaji Nelson N kunpra pasaji ke N ta sta la ku bo pa N dau ke mural mosinhu kusa mas sabi. Agora só barulho. Não só barulho. Mozinho, tudo kes ki nhas amigos que está na Portugal, outro lado do rio, nhos, nhos partilha que live li, já entra um morto vivo que é Tessi Ramo, que está ali, ele está longe, está lá para Dubai morado, gente rico, que está com gente própria, anduram com ele na live ali, man, não gosta de cima minha filha, patroa com ladeira, mozinho, quem eu esquece, mas primeiro vez, Ma para, Tessy, N ta kunbida-u festival ki no ta faze na Luxemburgo dia 15 di abril. Nhos sta kunbidadu. Mosinhu, tudu ken ki sta na Lisboa ki ten prublema di pari, verdadi pa N fla, nho ba kume kel sopa di loron. Nho, mosinhu, ten karni di grasa sin. A partir ki nu maxi, ten bebida di grasa, serveja di grasa, ten karni di grasa. Bu txia kasa, bu ka pari, pa suta ku po tanbe. Eh. Awe menino ka ta buska, ka ta buska manente. Mozinho, nta kumbida tudo quem que está na Portugal, nta conta com nhos presença dia 21 de, de janeiro li. Samira, minha família, quem está com mais um show na Portugal dia 21 de abril. 29, 20, 20, a minha mãe, boca, porra, 21, dia 21 não, dia 10 dia, 21, 21 de janeiro, lá Portugal, para aquele grande aniversário de Tranca Folha, não conta com nhos tudo, para não vai, para não brinca, sopa sabe, para não fazer aquele noite bonito, para não canta parabéns para aquele rapacinho, para não dar aquele mural para morrer merece, nhos sabe, mas Tranca Folha é um de que artista cabo-verdiano, canto que tá começa bem, Mosinhu é ben ki é pu tudu algen ta xinta ta papia Mininus ta papia Mosinhu la kaieta é sai riba kutelu Sima kusé? Sima Jezu Kristu mosinhu é un kusa bunitu Mosinhu dja sai di dentu mar dja sai di kabalu So pa e fase povu xinti kontenti So pa e fase pa e mostranu Mosinhu ka ten kusa más sabi ku ta fase kel kusa ki tudu algen ta gosta Ma N ta spera ma N ta konta ku nhos ki sta na Purtugal Pa nu bai pa nu arabenta Pa nu bai pa nu a brinka Pa nu bai pa nu a divirti Pamodi mosinhu, vida é ka so trabadju tanbe no Ma pa trabadju ten ki ten vida ku saúdi A ku Deus dau vida ku saúdi tanbe É la ku ten ku ta mostra rasa No nu bai no na brinka Kel dia é nos dia Ten Ka ten problema Tudu algen Ken ki meste fase mininu matxu Nho bai tudu Ke sopa di loron Nhos ta kume Nhos ta un sereveja Nhos kume kabesa porku Roda di porku Si nhos ka pari é pa sota Si nhos ka si omi ka pari ku nhos É pa da ku pó. Bu ten sta un algen li ki pidi pa entra. É un rapasinha di Kau Verdi ta fasi uns otus kuza pidi amor e mas mosinhu dia 21 e já já dentu di antis di maiu tene show na Kabu Verdi tanbe ki nu tene. jetu. É mole, é mole, é mole, é mole, é mole. Mos prazer, prazer. Primeiro que eu tô falando, mocinho, nho siga na si página, é, porque tá o nome de página, mocinho, ele tá põe muitos vídeos que mim tá curte, a gente tá ali na casa, tá ajuda, tá ali. Yeah, se não, vamos tá. A gente tá agora na boa. A mim, está ali, está ali, está ali, só na publicidade de show que eu tenho de nosso MC Tranca Folha, para aniversário de selo, lá Portugal, dia 21 de que hoje 10 dias, a minha eu começo a vestir fato de gosto, da fatura alguém eu começo a vestir fato de gosto, para eu sou, é uma custa, é beijo. A minha gosto dieta na dentro do fato, na banda dentro do fato, e tira dia 21. Tudo alguém para baixo de tranca folha na Portugal, família. Que nós perde, dia 21 na Portugal, chuva tá chove, tranca folha de aquele jeito, não sei o que é mais. Não tem tranca folha de que jeito, tem no militina que tá dando tá botando, tá, tá dando conselho só com sua música, sabe? Não tem luxa, não tem MC Banana, não tem canto, não tem canto artista ainda que está para entrar. E bilhete, quem é que cria a partir de manhã, quem que meus amigos tenta contato comigo, não está falando que bilhete está. Mulheres também, nós que marido, cada dia nós sai também. Que dia nós sou marido, mas nós também nós é quatro roupa com sapato, você fica na guarda-fato, fica ali para fora. Tudo mundo não, não vai não arrebenta. Amor, depois de festa, tem carne, porco de 60, de 80 quilos que é comprado, que é carne que o da come, que se homem capari, ó, ainda fala, muito bonito. Se minha mulher, meu pai, meu marido, ou com meu namorado, meus come que lorão que me que tá fácil, meus come carne de porco, meus bens de veja, homem, capuri, meu pai, compra caixinha de ferro, whisky. Como que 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 ela já tinha Tem que pôr, quer dizer, tem que pôr. Torona, boa noite, Nelson. Boa noite, Torona. Muita fé também, a grande mana que está ali, Torona, está a largar, muita espera. Ele é o primeiro que ele quer mostrar bonito, sem um pouco de cartaz, só que tem nem, nem um minuto. Ele fala, Nelson, você está a mim como marido, é aquele alguém que sempre está acreditando a mim, aquele alguém que sempre te dá força, aquele sempre que está sempre, está sempre braço aberto para um gajo, para o mocinho, gosto de alguém. É que só para fazer vídeo, para ver, para ver, para ouvir, gosto de alguém. E há que faz um conselho para o conselho, e há que que estão lá de baixo para pegar na mão, e muita gente pensa, para outros ali na live, como tu do dia, não gosta de mim não. Aí gosta de boi, aquele alguém que está aí, tá, tá entra no caminho mariado. Tá falando, Nelson, e na privada, tá falando, Nelson, olha, aquele aí que é muito, que é muito fixe. E para mulher ver, tem uma hora que tá saindo de caminho. Já está chamando também, Claro, que claro. está ali, que está com bilhão para o primeiro vez na Portugal, que esse grande show de tranca-folha, de seu aniversário, para não arrebenta, se o cabelo está atrás de garagem, não está não tá comendo bem, de ponta bem, de pensar o rico, um problema com o dinheiro que eu tenho, para morrer, fala, não, o traficante, eu casei com o senhor, me fez, então, eu casei com ele. Tá bom, tá bom. Ele tá saindo da Aquele negócio era sold out. Não, não, não. Não passa de cota, não tenho certeza. A meu carro está na live, no estudo, não tinha mil tá na Instagram, não faz, não faz, muita quem pede bilhete, não sei. Quem os faz, não tem as fãs, tranca folha, sem mais, não tranca folha, é que é primeiro MC, é que é aquele primeiro MC que fazendo, que vem com muita novidade para a América, na Portugal, na França, cada uma hora e entra de uma maneira e mostra tudo, é por tudo criança tá ali, é por tudo dele que, que era para morte, ainda que a morte tá morte, é por muita gente que estava com problema, o tá, o tá jovem, o tá jovem, problema, o tá esquece problema, tá entendendo? Então, foi tudo que está na Portugal, não no vai, então foi aqueles quatro meus amigos que estão na Paris que compram passagem, que estão a ter comida, Portugal, para Portugal é para a primeira vez, ainda tem nós tudo para nós, para não brincar, para não divertir, para tudo como um colher, aquele que é bom. Que ele é chuva da chuva do Portugal. Diga jeito. O que o que dia, o que dia, dia, o que dia não sabe você, que dia homens, que dia que ainda por, que dia Que chuva ele tem que pôr, que ele tem que pôr. que queria 21 de, que queria ter mais um festival ali, então conta com presença também, vou com ele, é onde que as pessoas que mais tá, no, tá fala de coisa que é mais interessante de homem, no 20 e dia 15 de abril tem um festival ali que foi organizado para mim com o moço lá Portugal. Então conta com tudo opiniões que ele ainda combinou depois, mas dia 21 de hoje, 10 dias, a minha começa a vestir fato. Não está vestir fato, não te manche, que a vestir um fato, vamos para começar a estar fiso, para porque tem chuva, tá chuva. Que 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 é 21, já tem Para manente, diga jeito. Não, me sofri, Para para manente, para manente. Já não está preparado manente, dia 21, dia 21. Da da vou estar para ali também, tenho esqueci, dia 21 já está preparado para aquele show de Portugal de Tranca Folha. No sábado junto, nós só não faz coisa para ficar mais bonito. Para morrer, aquele dia, chuva tá chuva. E dia chuva tá chuva, tá chuva, tá chuva, para tu um goleiro. N ta konta ku tudu nhas amigus, nhas fãs, nhas amigu. Koma dipôs N ta manda-u, N ta manda-u e fotu di di flyer di kuza bu ta partilha. N ta poi, ka ten problema, manda, manda-m. N ta manda-u na privadu, mosinhu, tudu algen ki sta li, mosinhu, nhos parti, nhos partilha kel live li, nhos ta bai na nha, na nha Facebook ki sta la, e flyer ki sta la di nhos tudu, nhos ta partilha pa tudu algen. Ten mutu algen ki ka konxe tranka fulha i ta konxe. Nho ka konxe ke di ke jetu rapasinhu umildi, rapasinhu di fatu, omi di txon, di limada, di sorti, pamodi omi ki mudjer buska la kau verde ki ben goi, omi ki ta pari, ta txeu kumida, pa di ombru ladera. Pur na txada verdadi pa fla, N ta konta ku tudu nhos pa pa no fasi kel noti maravilhosu. Mosinhu, anti di manxi ki N sama kes omi ki toma kes grogu, ki toma kes whisky, kabesa fika kentadu pamodi kafe danu é mutu kenti, N ta das kel lolon na kabesa, bum! Seka diabu ta labanta ta buska kodi da ku om. Tudo txon. O ki que jeito, que estou um Zeca Diabo, esta pari go. Kompa, só pa quem tá fácil lá, se homem ka pari, mulher não conta verdade. Nho bate médico, nho manda ka vende, nho pula fora pa kira vaca. Verdade pa fla. Tranka fulha, tranka fulha é bom alguém, cai nós mesmo zona. Naquele show, não tá perto, espera, mas tá está, não tô bem, tô fazendo aquele noite maravilhoso, mas tranquilo, tudo na paz. E que jeito, me está para lá quando tava que festa lá eu. Como se ali tá Abo ka ta bai não, bu ta labanta e que mesmo só que força de que show bu ta labanta riba cama, ka ta durmi. Em cima ku tem grogu de Cabo Verde ku kulonguista ku sadetário, bo só grogu ta ba cola quatro. É assim. Ka ta bebe de que jeito? Bu ka ta bebe? Não. Não, bu ta ka ta bebe, então mi eu ka festa da bom, só comi aquele loron que mi que ta faz, minha trempa, mo pisado ali, Zé Cadiabo ta café, em cima homem que to percebe que toma, eu lembro um dia mesmo, tinha aqueles percebe que tá puna groa, que toma, ou tá sai ta corre, que tá babu, tá lira, mas De que jeito? A vida tá ali praia. Ai, você lembra, pô, me sala calma de pouco tempo, tá com cheio, vou mandar, inga tá um vídeo teu, não quer, gosto não tá um vídeo teu que tá bui. Oh, queria governar o governo da contra, mano, não tem fé na vai também. Não, não, e studente com o lustra. Não tem, não tem cargo, não, não tem cargo, a mim tem canto grupo, pô, a mim tá fazendo, a mim tá fazendo, tá cantando minha música assim, mas a mim tem mais, tá fazendo apresentação na palco, tá tinha um artista, tá book, banda que é fraia. Dja tene kantu e dja tene dos konviti pa Kau Verdi. Dja tinha konviti pa Merka ki era dia 5 di novenbru, ma dia 10 di novenbru, ma so ki N tinha pasaporti kadukadu, mosinhu fladu, zangadu, pilingadu, e so ku azar pa bu tene karera mesmu. Pa Merka é un kualker tudu ki N ta kre bai, mas di dja N tene nha show, dja N tene kantu show ki N tene organizadu, nu tene show tanbe ki nos ki ta organiza tanbe, pamodi nos é ka nos é ka pobri tanbe, si ta pensa no, no pode ser pobri so di pode. Minito Freire ka nhu preokupa tanbe tene kuza tanbe ki oji ki N txomadu ki N txomadu atraves di nhos tanbe pa N pega nhos tanbe N pega nhos tanbe ka nhu preokupa. Di kel jetu, kel jetu, di kel jetu, bo dentu Merka la bo ta fai filme di kel jetu. Kompa, mos ben la di Purtugal pa ben kunpra-m pasaji, ami di na ka mi kantu ki N ki N djo pasaporti, pasaporti ta kalkadu, bes ma ta pasaporti ta kaduka na fin di no di fevereru. N ka fila pa Merka, mos. Kompa, N ten 3 dia koka ta baza-m na kaiera sima ki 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 baradu puru la Kau Verde. Ku Não sabe garra na convida que era aberta, o quer dizer. tubo sube. Por momento, outro gente que vemos. Claro, Oh, claro. não não dá água saindo, dá água saindo. Mas graças a Deus, show é um coisa que tá feitando, gente tem um monte, gente tem, gente está no grupo de Nito, Miri do Feira, e tudo que grupo está lá para morrer. Mi, a mim, a mim, eu, a mim, a mim, a mim tá fazendo publicidade, a mim é apresentador, cá, a mim, lá onde que quem vai, tudo é sold out. Lá onde quem vai, com com ministro que vinha publicidade, com a boca, ali se não tá fazendo publicidade, Pamodi, primeiro kuza na show, bu ten ki ta alguém ki ta faze publicidade. Bu ten ki ta alguém ki ten seguidores ki konxe. Claro, Então, e, claro, que tem que estar divulga para as pessoas ficar da e saber. claro, bo tem muita, bo tem muita alguém que ta faze show na Luxemburgo, que tem carreira larga. Grande fla, carreira larga, mano. Para 150 euros para fazer publicidade, ou seja, cataremos. Ah, que cantor tem, é que tá ganha, bom. Ah, sim sabia. Sim sabia, que eu tô de para trás, comete branco, comete choro. Nhos gosta de Claro, dinheiro, mas nhos cabeça. Bu tem que estar previne primeiro, você entende? É claro, vou como, vou vou fazer, vou vou ter show, vou fazer. Como é que ele tá fazer, tá fazer show na França, tá falando, tá fazendo publicidade, tá Calvin, tá fazendo publicidade, tá Portugal, tá fazendo publicidade, mas cada dia como, se bu luta, bu tem uns seguidores, se bu luta, cada dia, a minha tá falando para papel. Tem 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 como, que 100 euros que tá põe, é cada de 3, 5 alguém ki ta pu ba perde un monti un monti bo ta tene ate 5 mil algen na, na Facebook é só família ki sta la ki sta la Cabo Verde ku ta tene na na la la abo A mesma abo família, ta ya. fazi festa abo makaku bem fazi festa li mesmo ku cantor fino cantor grande cantor de 10 mil pa frente obi ku ta fla. Ah, Nelson e Flávio ta faze publicidade pa curtir o tio e bu ta curtir faze publicidade? N falei, ta curtir faze publicidade, já ta cobra como no Luxemburgo n ta faze 120. Ah, não, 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 50. N fala, bom, mim ka sta ali pa 50. A mim ka ta ganha 50 euro por dia, n ka pode faze publicidade de um curso que n ta faze kantu vez que é nha trabalho. Bom, mas alguém da Portugal que é mais pobre ta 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 dan 150, já costuma já costuma fazer dinheiro, mandam 200, 300 euros, lá França é dado 350. Pamodi konformi bu faze publisidadi, konformi algen ta bai. So ki un monti ka da valor. Claro, Kantu claro, kónta, claro. Ten razão, bu ten ta razão. bu ta perde 150 eru, ma ka bu ta perde 5 kusa di milher. É Ah, melhor sin bu paga sabia, bom, mo 150 paxénxa. ki. Konpa, sin sabia no konpa. Su kre fase un kusa, bu kre ganha dinheru, bu ten ki ta luta. Su omi su juga, o ganha o perde. Ka bu xinti medu di perde, di perde 50 eru, bu ta perde 5 mil eru. Es ta, es ta koka. Es ka sabe ma É mi kel-la omi gó. pode precisar, é mi ki ta manda. É kel-la. Bu ten razão, bu ten razão, bu ten razão. E é Nhos claro, faze como kuza, tudo, tu tu algen até faz faze. evento, tudo quem que tá fazendo esses eventos, tem publicidade, a minha está tá fazendo publicidade, tá fazendo publicidade. A mim tá, a mim tá fazendo vídeo, não deixa aquele vídeo na Facebook. 3, 4 horas, tá 50 mil alguém que é 8. Tu recebe aquele comentário, tu recebe comentário. N ta resebe mensaji di algen ki algen ta manda-m, ta fla-m, Nelson, é undi ki ten ke festa? La mésmu algen ta kunpra bilheti. Kóba mi, N fase festa, algen ta fase festa na Fransa, sô mi N bende más ki 100 bilheti. Sô di algen ki konxe-m, di nha ladu. Mosu fla, Pô, Nelson, N ka pensaba ma algen konxeba bu txeu si. Gaju manda-m 300 eru pa N poi pa mi. Pa mi, nton, un N okupa tudu un lader. É nha trabadju. Di kel jetu, bo minista ta kurti bu kabelu la, mano. Mozinha, vou pentear aquele canal, aquele lindo de boa. Mozinho, quem que está na Lisboa, no sul, porque está para sair live. Vamos, vou já começar a pegar. Vamos, estava na live aquela hora com o rapaz que tem um hora na live na própria. Lá chumba chumba. Vamos, estava lá. Como tem alguém à vontade, depois de vez em quando tem na live também, eu estava até o bulu, estava o página. Mozinho, eu sou inscreve, não sei como. Fala, na Insta também, já que tem live bombar na Insta. É sim, vamos ali. Ami n oia gosi di tima mi ami nho bu panha grandi sorti pamodi konpa ami pa podi ganha na live na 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 insta n ta pui ma na facebook é mutu eradu ma so ki n oia na bu rostu nta porque n podi pa n ta oiau se inda onti n ata onti oxi di manha n ata oiaba videos ku ku ta pui na bu na bu kanal na bu kanal na youtube i n ata n ata oiaba por isu ki por isu ki n pui ma n ka n ka ta podi na li na facebook n ka ta pui na facebook é un kusa sagradu pa mi na facebook li n ta fasi nha nha videos é un kusa mutu seriu pa mi. Pamodi li N ka ta seta ningen pa koba-m, N ka ta seta ningen pa ten ruspetu di li nha trabadju. Li N ta fase nhas, li ki N ta fase nha publisidadi, li ki N ta fase nha tudu. Entende? N sabe, N sabe, N sabe, N sabe, N sabe kual é, ya. Ya, li N ta Ah, bo, Na bu, Instagram, bu na kanal na Instagram, na YouTube Instagram, também na é fixe? Instagram, na Instagram nha oia nha tio ki ya mori mais de 10 anu N oia na Instagram, nha oia nha dunu na Instagram, nha oia e muntu mortu vivu na Instagram, na Instagram muntu N ta koba algen, ma li si bu kre amizadi Bu ka sta obrigadu ku-men Su ka gosta di vidi ku djobe Pamodi li N ten nha mai Li N ten nha fidjus Li N ten nhas algen más más ki N ta ama Más próximo a bo, ya. Li N ka ta seta ningen Si ka nha irmon So bu faita ruspetu N blokiau I pa ka fla-m pa N pandi bloki Pamodi ningen ka sta obrigadu faita ningen ruspetu Klaru, Tudu algen sabe ma su klaru, prega na klaru. vida ma ta kemau Ka bu pui Su kre mata kabesa U ka ta fla ningen ma ta mata kabesa U tanbe u ta mata Nton bu ta pega na kaminhu E brutu ki li N ka ta seta Li e un live N ka ta fase e N pode toma nha kopu Yo, dadi ki ta li N tene siru ku nha frenti li Ma N ka ta bebe pamodi li e difisil poi Li N ka ta Na Instagram N ta bebe N ta fase tudu kusa Ma li nau Li N ta ruspeta pamodi li N ten monti N ten familia N ten algen ki ki talves N ta pensa antis di N papia Li N ta fase nha Klaru, publisidadi klaru. nha festa Li N ta fase nha N ta pui nha vibe nha festa Li N ta li N ta ruspeta Li na na Instagram ainda mas mesmu na Instagram ten monti diabus monti mortu vivu ki ta bai. Yeah. Kela go. Verdade pa fla go. Toma fala minhas di bu canal, di bu canal também, um vídeo que tá deixando, di bu peço subscreve. Família, quem ka gosta nha nome é Punga Missin, tem um canal na YouTube, nhos vai inscreve lá. Se nhos quer saber tudo novidade que tá rolando no mundo de Cabo Verde, nhos inscreve no canal. Então, quem quer saber alguma coisa de YouTube, cenas, é só dar fala, não troca bons ideias, ok? Ya, kela ki é mosinhu, nho ba na si kanal nho subskreve, e punga MC, nho subskreve, mas tambe ka nho skese tambe na bai kanal, na kanal Verdade pa fla, li di kel jetu nho ka sai buru na txada pa truka un kula la, la é txuba, la é la é so txuba, la kela ki é bon, koma nha ta ben sai, nha ta ben sai pa ntende otu live nu ta fasi na kanal, ok, koma, fika fiti, prazer bu entra na nha live, Deus sempre ku bo, trankilu, dia ku ben pa Europa o kin bai, N ta kre pa bo ki pa ben purmeru bo. Não, tá bem, tá bem, já já, já já, se Deus quer, ainda está para lá, já. Ya, N ten fé, N ten fé. Pasa bu fé, bu ta ben ti txiga. Ok, ya. Fika fixe. Obrigadu, obrigadu, ya. Ya, ya. Mosinha, N kumesa panha kaneta pa N skrebe ma dia Kel jetu, tra-l la 21 pa mi. Ah, ya, ok, Tra-l la di kel jetu. Ya N ta tra, ya. Mo, mi nen tra, mi nen tra kel di bo N ka sabe, N ka sabe no. Kontinua. Xa N tenta sai li pa mi. Mi ki nen ka ta fla Ronover, ah, dja sai. Mosinha, ka nhos skese ma dia 21, xa kumesa panha nha kaneta skrebe pa tudu ken nha manu ki sta dintu Purtugal. Bruno e Moni, tudu nhas manu, nhas amigus ki sta na Purtugal, N ta konta ku nhos prezensa pa kel grandi aniversáriu, kel grandi show di MC Tranka Fulha, pa nu bai pa la ki suporta. Ten muita, n ten Tino Miltina, n ten kantu ka ta konvidadu. N ta konta ku nhos tudu pa nu bai pa na fasi kel dia maravilhozu. Ma dipôs di kel musika, nhos skese ma ten karni pa truka nkulader. Eh! Tudu algen, mos, ken ki sta na Purtugal, tudu pa partilha kel vídiu li, pabia oia munti algen, ki é nhas famílias ki sta na Purtugal, ka oia ki ka sta na live, sta mutu poku algen di di nhas família ki sta na Purtugal. Kenha ki kre konxe-m na Purtugal, brasu abertu. Kenha ki kre tra fotu, brasu abertu. Kenha ki kre un ta partilha, brasu abertu. Ke mudjer tanbe ki omi sa ta sota tanbe, bu pudi fla na obidu ketu. N ta fla omi pa ka sota, pa sota so kuzé ka diabu verdadi pa fla, nhos sa kuzé modi, pamodi nun omi ka gosta di si mudjer, di si mai ta sotadu, ka nu sota ningen tanbe ka ta kre pasa fomi, da mininu kumida. N ta N ta spera ma tudu algen ta partilha kel live li pa bu ka bu ka ta da na txon pa tudu algen partilha kel live li pa txiga mas algen pa nu pa nu da pa nu pui kel rapasinhu tranka fulha ki senpri ta ben ku monti nobidadi bu sibi ten nobidadi ki nu tene el pa na fasi mi ki sa ta ba pui benti un kusa ka sa di porku o nada ami si kabesa nan ta bai ria buru komu fladu ma mi nta fasi ki buru kes kusa ki nka ta fasi verdadi pa fla rapasinhu bunitu rapasinhu bunitu dretu di fatu mosinhu ami rapasinhu di sorti mosinhu sta kridita dja N sirbi 5 padrinhu so di primeru albu di CD tudu N dadu fatu di bai da putu Você me pode Pode igual? Só comer carne, nego. Eu só vou tá esperando seu direito. Tudo quem que está ali, mocinho, pode ter que live. Então, se live está no Facebook, então é quem é que está ali. Se tem, se gosta, se se filho um, faz apresentação, se filho está canta, se filho, se tem aniversário, nós partilha aquela live. Pelo menos 30 alguém para partilhar aquela live. Nós partilha. Nada fala nós, nós partilha, pamodi pa primeiro vez na Lisboa, pa primeiro vez di ki jeito na Lisboa. Nós vamos aqui na passinho está sofre, nós está briga com tropa, nós está doido, nós está brinca. Nhos partilha kel live Ken ki ta partilha pa fla Dja sa ma mana di bola ta partilha Algen ki sta li kuazi N ka ta oia algen di Purtugal ki sta li Mosi nhos partilha pa txiga pa saber ma di ki jetu sta la di bo Mosi N txomadu la Purtugal 3 bes Ma so na kel ora ki N ta txomadu tudu N tinha N ten ki trabadjaba sábadu Na Paris nu ten, na Paris dja sta konfirmadu falta so flyer pa sai na fevereru, e dintu dia 10 di fevereru, dia 4 nau, e dintu dia 10 di fevereru N ten show na Paris, N ten show na Paris, N ten na fin di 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 kusa tanbe na Paris, kel ki N ten so apresentason, kel ninhun ka ta ninhun ka ta kanta, so apresentason, N tene tanbe na Luxemburgo tanbe ki ten ben, ma gosi N ta foka mas na kuse na na Purtugal, na Lisboa di Purtugal. MC di vova. E su e di su Sanches nhos partilhan kel live di gosi li pamo pa primeru vez ta sta na Portugal su si bu poder bu bai na primeru nha show na Portugal e mi si vova nhos partilha nhos é di meu su su di su me di su mente Jesus é di meu kel é so kin ta fla pa si ka partilha abo yo bai. Bo bai, nhos partilha kel live li pa txiga di más amigus. MC manda pa Nuno, manda pa Ani, manda pa rapaz, pa Lito, rapaz di nha zona tudu pa primeru bes. Mo ti dja dja N tinha povu pa N ba Purtugal, mas tudu bes ki N ka tinha pa N ba Purtugal ka ta daba. N txomadu pa Purtugal dja N tinha na Holanda, na kasamentu. Dja N tinha di kusa N tinha ki trabadjaba kes sábadu. Ka dja. Ma gosi go, Kantu ki mi detadu, mo sinhor, ka onti ka durmi no sonu ki tranka fulha txoma-m, e fla, Nelson, su ka partisipa na nha na nha aniversariu, N fla, aniversariu kuantu? E fla, 28 di N fla, pora, N fla, no sta la. No festa, kila é buru na txada. Mo sinhor, tudu algen tanbe, N ka ta kobra karu, algen ki ten kasamentu, ten botizadus o krisma, N ka ta kobra karu pa N sta la pa N anima algen na palku. Mesmu N ta kanta múzika, dja N fasei na Holanda, ka da pa N fase publisidadi, dja N fasei na Fransa, N baba, N baba. Kenha ki tene kasamentu ô aniversáriu ke pa sta la, mi N ta kobra baratu, N ta kobra baratu, N ta kobra kusa di nos. pobri pamodi mi nka ta mi é ka txeu ki ta ki ta txega pamodi mi nka ta kume un panela kumida mi nta kume nta poi un kudjer un kudjer na aves un ta poi un panela kumida aves ta straga é pur isu nu sta li pa nu djuda kunpanheru mi nta poi tudu kusa na kasamentu pa N pui tudu algen ta ri pa N pui tudu algen sabi na bautizadu pa N pui omi ta torna pari na krisma tudu. Ata da mal. Não, N ta sai. Mocinho, nhos partilha, nhos partilha kel live li, nhos fika dretu. Manhã ta ten más live. Nhos fika ku Deus. Ki 2023 ta ben só ku paz. Só ku paz, ku saúde, ku amor. Kela ki N ta pidi Deus.